sa manipod panakaramid iti lukot iti pagbasaan anay surat kas kaligiti adalan na po nga Jesucristo idi na adu iti inay sarsalay sa idi kadakwada may pangget tilinaon tilukot ti pagbasaan. So digiti kakabsat kas kunaen mabasa iti Juan 6 iti 6 nanipod idin adu digiti adalan na nagsanod dakit sandan iti kuyugen kenkuana. Isu nga idi kapsat tanang rugi iti pringisorsoro na po nga Jesucristo idi iti baro atulag iti Matthew ngaynggana iti Juan nga data iti naglipasan karigiti panagsagaba iti na po nga Jesucristo. Isu nga kas kinunana ni Apostol Pablo iti may kadwa Corinto 5 iti city tamag na kami gapu iti pamati nga saan nga iti panagkita di kaya na nga sa uwan iti na spirituan apalpalawag da idi so di kita kapsat haan anayin lubungan laeng nga palawag kas kung kunaan iti daduma idi iti daan atulag nakaadwan na istorya iti kaadwan na kaset na so karong nga imay tinanubot nga iso na po nga Jesucristo tapno iso tituladon tayo akas dalan kadigiti adda anay surat linaon iti Biblia kadigiti kakabsat napapateg anin digitoy gapo iti tunggal tao takinunana iti umuna at Timoteo 1 iti 11 kas mayan nurot iti nagloriaan nga ebanghelyo ti bendito a Diyos iso iti nahitalag kanyak kita tinbagbaga idi ni Apostol Pablo tamay sa iding kagagutan mga kasaba iti paringipal palawag na kadigiti adu at tao dili na kabsat kas kunaen iti adda anay surat takinunana iti Colosas 3:4 inton ni Kristo abiyag tayo may parangarang kayon tumaten parangarang tumaten may raman kenkuana iti gloria isu kadigiti kabsat kas iti tatik digitoy asursurat iti gloria iti pungto nga ibagbagana so dayta kadigitoy isunto iti tawidin tayo ngagturong iti pagarian iti Dios tadigiti kas kinunana iti apamanek iti Colosas 1 iti 27 so da akinayat iti Dios anang ipakaamuan no anya iti kinabaknang iti dayag iti daytoy apalimod iti tingya nigiti hentil at ikaadda ni Kristo kada tayo iso iti inanama iti gloria iso gayam kabsat iso iti inanama iti gloria so kadigiti kabsat kas ibagbagana nigiti palawag iti intayo alaen nigiti kay papanan nigiti asursurat iso iti inanama iti gloria saan nga inanama daytoy lang alubong so di kita ti kaya nga sa uwan kakabsat digitoy apalpalimod anay limang manipod iti panakabangon iti lubong so iti kaskasaba idi na po nga Jesucristo gapo iti banghelyo iti linaon iti Biblia so di kita kakabsat kas intayo nga rod amon no kasano iti pamayan iti panagdayaw iti Diyos ngagturong kenkuana gapo di kitoy pasursurat ngayon tayo pagilasinan no anya pinaimbaga rani din tayo
ngagturong iti Dios digitoy kayat na asaon tadigiti kabsat kas adda atanda digitoy apalpalimod no kasano iti kauneg kakaba ken katidog ken kangato digitoy kabsat ken na ibagbaga so di kita tin tayo amon apalpalimod no kasano iti pamayan ngagturong iti trono iti Dios sa dingato iso agor ora ijay iti digiti makapudno amay salakan nagturong iti Dios so di kabsat kas adda nga inna ibagbaga iso nga ganos tayo kabsat ganos tayo ang skema digitoy nga napapatid alinaon iti Biblia so digiti na sinagabay din na po nga espresso gapo itayap na kada tayo nga adalin amon digitoy apalpalino so nga gyama nakakabsat lumawatan nyo digitoy kay papanan na itagyaman at Diyos sama manakabalin sana and